maˇ shehˍ leh, Kaˍnaˆ neˇ 11 leh 17 awˬ hk'aw lo cawˇ ve liꞈ hpu teˇ tawn haꞈ g'aw laˇ ve, nyi liꞈ yaꞈ chi lo ca leh g'aw chehˇ a naˉ lo bon laiˬ pa taw, awˬ lawn nuˬ puiˉ yeˬ, yonˍ ve htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve, chi beuꞈ lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lo laˬ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ mawˬ peuˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ liꞈ teˇ hpaˍ leh tcuh kaˍ paˍ hui ve liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ taˍ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, pon daꞈ kiˬ maˇ cawˬ. Chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˍ. Awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ leh yawˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw hk'a yonˍ ve chaw hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ, Yeˍsuˆ lehˬ tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ teh taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yeˇ hkanˍ puiˉ ve leh, ponˬ la htaˇ chaw yaˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ ciˍ yanˍ sheˍ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te maˍ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e te ve lehˬ, chi beuꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve yoˬ tehꞈ, shu htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ yawˇ te ve yoˬ. Hk'e te leh, nyi ma uiˍ kuiˬ hk'aˬ lo cawˬ le? Nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ k'awꞈ cawˬ. A htoꞈ ma pa taw maˇ k'awꞈ cawˬ le? Kanˉ te ve htaꞈ pa taw laˇ maˇ heˆ, yonˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Bon lawˬ shaˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi chi ve liꞈ hpu teˇ maˇ haꞈ cuˇ leh ngaˬ heh Hkriꞈ yaˇ chi hk'e maˍ ve awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ, awˬ yanˇ k'awꞈ g'a sheˍ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ jaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve yuˬ leh ngaˬ heh ceh daꞈ ceh daꞈ te yanˇ htaˇ, nawˬ g'uˇ tcuh yaw tcuh gaˇ sheˍ, nawˬ maˍ tcuh gaˇ sheˍ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ g'a tuˬ, nawˬ ve daꞈ kehˬ tuˬ ha hpu ngaˬ hk'aw chehˇ leh uˉ peꞈ leh ga sheˍ. Hk'e ngaˬ heh teˇ hpaˍ nyi leh g'a na chehˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ liˇ na yuˬ leh nawˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yeˬ g'a tuˬ chehˇ leh ga sheˍ. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ meh cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh chiˇ mvuh leh lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. A menˬ. Chaw miˇ hk'aˇ hk'aˇ miˇ hk'aˇ awˬ to ha shiˍ k'oˆ loˬ ve yaˇ mehˍ. Ngaˬ hkawehˇ shu a chaw le, g'uˇ sheˍ haꞈ, a nyi hk'aˇ k'awꞈ nawˬ shiˍ tuˬ loˬ ce yaˇ-oˬ. Maˇ heˆ heˆ a loˬ, a nyi hk'aˇ k'awꞈ nawˬ awˬ to yuˬ leh ca taˍ ve, chehˇ kuiˬ mehˆ mehˆ lo ca yuˬ chehˇ ve, pa haˍ tcuhˍ taˍ ce yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ chaw chaw mehˍ, chi lawˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ k'oˆ yaˇ-oˬ. G'uˇ daꞈ chehˇ yaˇ htaꞈ pa taw le, teˇ pehˍ k'oˆ yaˇ lehˬ, chi hk'e te ve G'uiˬsha lo, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo maˇ gaˬ haw. Mvuhˇ hk'e te ve G'uiˬsha lo mvuhˇ miˬ maˇ gaˬ haw. Naˉ hk'e te ve G'uiˬsha mvuhˇ miˬ maˇ gaˬ haw. Chi hk'e te leh k'oˆ daꞈ chehˇ ve, a htoꞈ haꞈ pa taw le. Nawˬ leh ngaˬ hk'a nehˉ yonˍ sheˍ awˬ tcuhˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˉ laˬ sheˍ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ jaˇ pa taw, nyi ma awˬ hk'aw lo hk'e te leh tawˇ shu shaꞈ chehˇ ve, a nyi awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Miˇ hk'aˇ hk'aˇ miˇ hk'aˇ awˬ to haꞈ awˬ lawn haꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, kaꞈ liˇ hpehꞈ ve yaˇ-oˬ, naˍ paw baˇ ve liˇ k'oˆ g'a ve yaˇ-oˬ, ka kaꞈ leh naˍ paw ka baˇ leh mehˉ shiˍ liˇ maˇ mawˬ ve liˇ k'oˆ g'a ve yaˇ lehˬ, hk'e mehˉ ve tawˇ hkawˇ awˬ lawn nehˉ maˇ cawˬ ve liˇ k'oˆ g'a ve yaˇ-oˬ, mvuhˇ hkeh ve chaw lehˬ pa haˍ cawˬ ve yaˇ mehˍ. Miˇ hk'aˇ ve awˬ to haꞈ miˇ hk'aˇ shiˍ leh, g'uˇ hk'e te leh shawˍ taˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, iˍ laˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ hk'aw lo te k'ai g'a ve chaw hpehꞈ ve yaˇ-oˬ. A nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo k'ai tuˬ awˬ haꞈ dawˇ haꞈ chehˇ ve k'awꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, liˇ yaꞈ nyi liꞈ hpu chi ve htaꞈ ngawˬ yeˬ teˇ yanˇ htaˇ na g'a tuˬ awˬ pon haꞈ dawˇ ngawˬ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Shiˍ tuˬ awˬ pon haꞈ dawˇ ngawˬ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Liꞈ hpu hk'aw hk'a nehˉ k'oˆ piˇ yaˇ-oˬ. Miˇ hehnˇ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ liˇ miˬ guiˬ chi htaˇ lo shaˉ hkaꞈ g'aw leh hk'aˬ te chehˇ ve, chaw teˇ g'aˇ leh hteˇ sheˍ cawˇ sheˍ maˇ cawˇ haw mehˍ. Period. Awˬ htaˇ ve dawˇ sheˍ haw. A hk'aˇ te shawˉ maˇ ca k'oˆ yeˬ ve taˇ sheˍ haw. Leh haˉ nehˉ te leh shu geh ha maˇ ca k'oˆ yeˬ ve taˇ sheˍ haw. Chi hpaˇ te taˇ ve leh, awˬ nuˇ maˇ ca k'oˆ haw mehˍ. Miˬ guiˬ chi htaˇ lo chaw yaˇ vaˇ yaˇ leh leh paˍ hteˇ sheˍ cawˇ sheˍ maˇ cawˇ haw mehˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, ngaˬ miˇ hteˇ cawˇ ha k'aˉ yaˇ pa taw, neˇ haiˉ a pon haˉ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ htaꞈ luˬ laˇ piˇ sheˍ-oˬ leh, hk'aˬ nehˬ hteˇ leh hk'aˬ nehˬ kuˉ maˍ piˇ yaˇ-oˬ, aˬ htoꞈ a k'awˉ leh le, leh htaiˍ hkawˇ shehˆ g'a tuˬ. Miˬguiˬ chi ve pa taw mehˆ, miˬguiˬ htaꞈ luˬ hteˇ sheˍ cawˇ sheˍ maˇ cawˇ haw g'uˇ laˬ le. Nawˬ leh ngaˬ maˇ shiˍ yaˇ pa taw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ le. Naˬ vuiˬ paˇ ve, maˇ gaˬ haw leh, gu yehˇ chi hk'aw keh nyi mehˆ maˇ gaˬ haw, naˬ hk'e te maˇ gaˬ haw, chi ve teˇ hpaˍ lehˬ piˇ pehˇ leh ha k'a tuˬ nuˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve mehˍ. Gaˬ viˉ tuˬ loˍ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ yaw. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ shiˍ tuˬ loˍ chehˇ sheˍ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ yaw. Awˬ tiꞈ maˇ cawˇ haw, chaw tuˬ maˇ cawˇ haw leh, awˬ kaꞈ chehˇ ceh leh G'uiˬsha mvuhˇ miˬ k'ai tuˬ maˇ cawˇ haw. Nawˬ viˉ nyi ma leh G'uiˬsha kaꞈ lo leh cawˇ sheˍ yaw. G'uˇ sheˍ. Hk'e pa taw, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ sheˍ teˇ maˇ ha cawˇ ve ve, nawˬ ve juˬ ha chi ve htaiˍ hkawˇ yaˇ k'aꞈ haw ce. Leh hk'e pa taw, a nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ teˇ hpaˍ, a miˇ a ngaˇ laꞈ beh dawˇ ve a g'awˬ suh ve G'uiˬsha mvuhˇ miˬ maˇ gaˬ leh maˇ shiˍ hk'oˆ dawˇ chehˇ-oˬ leh, a miˇ nyi ngaˇ, ngaˬ hpawˇ mvuhˇ ngaˬ nyi yehˬ maˍ shiˉ te leh hk'aw teˇ daꞈ yaˇ mawˬ ngaˬ ve yaˇ nyi suh ve mvuhˇ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ maˇ gaˬ leh maˇ shiˍ. Leh a miˇ nyi naˉ lo ngaˇ beˬ htaˇ ngaˬ ve beˬ htaˇ lo ba ka leh ngaˬ suh teˇ daꞈ laˬ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ maˇ gaˬ leh maˇ shiˍ. Mvuhˇ ve teˇ hpaˍ yaˇ heh nawˬ hk'oˆ yeˬ, nawˬ a shu te yaˇ ve chi hpehˇ baˬ hpehˇ leh nawˬ mvuhˇ ma te yaˇ hk'oˆ nawˬ lehˬ hk'e maˇ ceh neˇ maˇ na haw. A ciˉ yehˬ maˍ tcuhˉ leh hawˬ teˇ laˬ le zuh yaˇ geh hk'aw htaꞈ zuh ve yaˇ mehˍ. Ha lehˬ a kaꞈ hk'aˬ nehˬ kuˉ daꞈ laˬ haˉ ve ve nawˬ ve oˇ ve hpu hkeh tuˬ yaˇ ve baˬ hpehˇ hpu haw oˇ yeˬ nawˬ naˉ lo shu teˇ daꞈ laˬ peuˬ ve naˉ lo hpehˇ a shu te yaˇ ve chi ve hpehˇ oˇ yeˬ venˇbaˆ hpehˇ tuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ yaˇ pa taw, a nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hpu hpehˇ yeˬ cawˬ hpehꞈ yaw. Ngaˬ maˇ dawˇ ve pa taw, ngaˬ daꞈ yeˬ pa taw, daꞈ sheˍ leh te yeˬ pa taw, bon maˍ sheˍ pa taw, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo gaˬ yuˬ yeˬ mehˉ haw ce. Neˇ hehˉ maˇ dawˇ yeˬ maˇ cawˬ ce, neˇ hehˉ maˇ te maˇ cawˬ ce, neˇ hehˉ maˇ yaˇ yeˬ maˇ cawˬ ce, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'e kuˉ la yaˇ mehˍ. Leh leh faˍ te yaˇ sheˍ cawˬ leh-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ meh neˇ hehˉ ve te sheˍ kaꞈ haˉ shawˍ ve G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ pawˆ a ceh liˇ maˇ miˬ taˇ haw leh, luˇ heh leh luˇ heh leh, yehˬ pu ciˉ yehˬ kaꞈ kaꞈ taˍ te ve lawˬ. A nyi cuˬ lo chehˇ yeˬ ve yehˬ pu naˬ cuˬ lo tuˬ gaˇ ve oˇ hk'e te leh ve lawˬ ce. Maˇ g'a miˬ taˇ haw, teˇ kaꞈ ve teˇ kaꞈ ve teˇ kaꞈ ve lawˬ. Hk'e maˇ hk'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ yeˬ teˇ ceuˬ pa taw leh, nawˬ haꞈ ngaˬ haꞈ ha k'aˉ teˇ ceuˬ pa taw leh htaiˍ hkawˇ tuˬ chi ve hpehꞈ la yaw ce. Leh hk'e ve Hkriꞈ yaˇ ha chawˇ ha paˇ te G'uiˬsha mvuhˇ miˬ maˇ g'a kehˬ oˇ yeˬ. A shu te chehˇ leh cuˇ caˇ leh yaˇ nyi maˇ te haw. Leh teˇ maˇ piˇ teˇ maˇ te k'ai tuˬ, teˇ maˇ piˇ teˇ maˇ, bawˬ le shaˍ teˇ maˇ piˇ teˇ maˇ ca g'aw leh te k'ai tuˬ, Hkriꞈ yaˇ nyi awˬ hk'aw lo hk'e te leh maˇ cawˬ haw maˇ te haw. Mvuhˇ ve awˬ daꞈ sheˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hk'e maˇ hk'oˆ shu lawˇ kiˬ yaˇ ve taˇ ca shawˍ mehˍ, ca kuˉ maˇ g'a mehˍ. Leh oˇ ve a nyi Hkriꞈ yaˇ te leh Liꞈ hpu g'a shiˍ piˇ leh awˬ lawn chi g'a shiˍ piˇ yeˬ ve, mvuhˇ ve cuˇ caˇ leh te k'ai tuˬ maˇ dawˇ maw chehˇ haw hk'aˬ htaˇ le. Leh hk'aˬ ve teˇ maˇ yeˬ ve, hk'aˬ ve teˇ maˇ g'a naˍ, oˇ hk'aˬ hpawˇ yeˬ ve, hk'aˬ ve teˇ maˇ g'a naˍ, hk'e k'oˆ ve hk'aˬ ve teˇ maˇ g'a naˍ, nawˬ dawˇ chehˇ haw laˬ, dawˇ chehˇ ve yaˇ chehˇ yaˇ mehˍ oˇ ve awˬ lehˬ. A cawˇ a paˉ te tuˬ a kuˉ tuˬ a leh k'ai tuˬ a leh cai tuˬ a leh dawˇ leh oˇ hk'e leh g'aˆ yuˬ chehˇ ve oˇ ve awˬ lehˬ, nawˬ ve venˇbaˆ dawˇ hpawˇ tuˬ loˍ chehˇ ve yaˇ chehˇ yaˇ. Nawˬ awˬ hk'aw lo oˇ hk'e cawˬ chehˇ laˬ. Oˇ hk'e taw maˇ cawˬ maˇ cawˬ leh, hk'e maˇ hk'oˆ awˬ ceuˬ ve teˇ hpaˍ ha nawˬ maˇ dawˇ ngawˬ cawˬ laˬ, maˇ te cawˬ laˬ. Leh teˇ pehˍ ve hpehꞈ cawˬ chehˇ naˍ, leh teˇ pehˍ ve cawˬ cawˬ chehˇ naˍ, teˇ pehˍ ve dawˇ cawˬ chehˇ naˍ, hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˉ yeˬ awˬ ceuˬ leh leh g'aw chi teˇ hpaˍ nawˬ dawˇ nawˬ te yeˬ leh leh g'aw yawˇ ve baˬ hpehˇ hk'aˬ law ce. Chi ve awˬ, a htoꞈ te leh hk'aˬ lo awˬ tcuhˉ peˬ hk'aˬ lo taˍ leh oˇ ve Daˍviˆ hkuꞈ hawˬ hkanˇ cawˬ yeˬ yaˇ-oˬ, teˇ g'aˇ yawˇ yaˇ miˇ liˇ hk'a pehꞈ cawˬ yeˬ yaˇ-oˬ, laiˬ lawˇ g'aˇ cawˬ yeˬ yaˇ-oˬ, Liꞈ hpu hk'aw ngawˬ ve lehˬ awˬ yaˇ paˍ Sawˉlaꞈmonˍ te ve 700 wife leh hk'e te meh shiˍ teˇ shehˉ leh hk'e te yawˇ ve teˇ paˇ g'aˇ cawˬ ce yawˇ zuhꞈ chehˇ yeˬ k'oˆ te ca zuhꞈ piˇ naˍ maˇ shiˍ leh, mvuhˇ ve haꞈ yawˇ hk'e taw cawˇ laˬ liˇ, Daˍviˆ yawˇ teˇ nyi yawˇ ve hpu kuˇ htaˇ lo chi hk'e te leh mvuhˇ ca tcuhˉ leh ca k'aˉ cawˬ ngawˬ yeˬ yawˇ ve uˉ cuˇ lo shu yehˇ baˇ hpawˇ lo kuˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ biˇ kiˬ hkawˇ hk'a leh mvuhˇ tcuhˉ chehˇ yaˇ g'a mawˬ ve ce law. Hk'e te leh yawˇ ngawˬ yeˬ leh, mvuhˇ ve teˇ maˇ ngaˬ g'a ve lehˬ cawˇ yeˬ-oˬ. Mvuhˇ ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo dawˇ ke leh ke ve yeˬ pa taw leh yaˇ miˇ mvuhˇ ve hk'oˆ te leh g'a mawˬ le chi ve cuˇ caˇ ve mehˍ yawˇ hk'aˬ nehˬ zuhˆ laˬ lehˬ dawˇ ngawˬ yeˬ yaˇ-oˬ, hk'aˬ nehˬ g'a tuˬ te yaˇ hk'e te leh yawˇ dawˇ yeˬ. Hk'e te leh chi ve yaˇ miˇ awˬ hpawˇ mawˇ g'awˬ yawˇ ve maˇ puˍ law ceˇ ma leh yawˇ ve maˇ puˍ nuˉ teˇ g'aˇ law ceˇ hk'e te leh, chi hpaˇ k'oˆ teˇ g'aˇ hk'e te, yawˇ ve ka k'ai ve yawˇ ve awˬ moˍ hk'aw ceh te hk'e a ma cawˇ leh hk'e te ve hkawˇ te cawˇ naˍ leh dawˇ hk'e te leh chi hpaˇ haꞈ te teˇ maˇ bawˇ yaˇ oˇ yeˬ yaˇ mehˍ. Yaˇ nyi chi pawˇ nyi heˉ teˇ hpaˍ maˇ g'a bawˇ cawˇ ve, chaw g'a tawˍ daꞈ cawˇ ve chi hpaˇ haꞈ oˇ peꞈ k'ai piˇ mehˍ. Leh kuˇ leh liꞈ bvuhꞈ ve leh, shu ha cuˇ piˇ leh g'uiˬ hpaˇ maˇ bawˇ leh kiˬ leh bawˇ leh g'uiˬ hpaˇ bawˇ suhˍ yawˇ heˍ yoˬ. Hk'e te venˇbaˆ cawˇ yeˬ tcuhˍ, G'uiˬsha hk'a nehˬ kuˉ laˬ leh, Daˍviˆ-oˬ, nawˬ lehˬ venˇbaˆ cawˇ ve mehˍ. Shu ve oˇ hk'e te leh hk'a nehˬ nawˬ cuˇ caˇ leh te yaˇ pa taw venˇbaˆ cawˇ ve leh, a meh yaˇ nyi nawˬ lehˬ nawˬ cawˬ chehˇ yaˇ chi teˇ hpaˍ liˇ teˇ htaiˇ peuˬ teˇ htaiˇ baˬ haˍ cawˇ la ve leh G'uiˬsha k'oˆ ve, venˇbaˆ a cawˇ a paˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ cawˇ yeˬ g'uˇ hk'e te leh taˍ la yeˬ, taˍ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'oˆ ve lehˬ, miˬ heˆ teˇ hpaˍ k'oˆ yeˬ g'awˬ leh, venˇbaˆ hk'e te leh a cawˇ a paˇ te ve venˇbaˆ oˇ yeˬ, yaˇ nyi ngaˇ k'oˆ yeˬ g'awˬ, ngaˇ mawˇ k'aw chi k'oˆ ceh yeˬ g'awˬ, miˬ heˆ pehˇ shiˍ dawˇ yeˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ yeˬ liˇ venˇbaˆ hpehꞈ yaw mehˍ oˇ leh Maꞈhtehˍ liˇ ga naˉ nu ve 5 maˬ teˇ awˬ hk'aw lo chi ve a hk'aˬ nehˬ k'oˆ maˍ la ngaˬ laˬ mawˬ. Yaˇ nyi k'oˆ ceh tawˇ hkawˇ chi ve leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve, nawˬ dawˇ leh, nawˬ dawˇ leh, lehˬ pehˇ shiˍ dawˇ yeˬ dawˇ ve nawˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ ve haˍ cawˇ a paˇ te yaˇ hk'aˬ hk'aˬ zuhˬ oˇ yeˬ chi ve hk'e k'oˆ gaˇ yeˬ le. Teˇ pawˆ htaˇ, htaiˇ mvuhˇ miˬ saˍ laˍ la chehˇ-oˬ, hteꞈ kuˉ na yeˬ yaˇ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ a kuˬ leh a ceh taˉ ve leh naˍ, saˍ laˍ oˇ yeˬ yaˇ-oˬ, nawˬ ha leh bon hkawˇ maˍ yeˬ mawˇ leh nyi leh chi hk'e te leh, k'ai tuˬ yeˬ la tuˬ yeˬ awˬ hk'aw lo ngawˬ yeˬ bon hk'aˬ ve teˇ moˍ dawˬ cawˇ jaˇ yaw le oˇ yeˬ yaw leh, hk'aˬ ve teˇ moˍ la ceh teˇ g'a jaˇ yeˬ oˇ yeˬ yaw. Saˍ laˍ hk'e k'oˆ yeˬ mehˍ, yaˇ paˍ-oˬ, a miˇ htaˇ ngaˬ awˬ nehˬ a Sunday school taˍ henˇ leh a ceh ceh nuˇ a law ngaˬ puˍ a tawˇ hkawˇ nyi ve teˇ naˬ ngawˬ jaw yaw. Ngaˬ puˍ oˇ yeˬ ce, bon chi hk'e te yaˇ yeˬ hk'aˬ awˬ moˍ awˬ cuˇ chi hk'e te hk'aˬ ve teˇ moˍ daꞈ leh hk'aˬ ve teˇ moˍ geh g'a ca geh law leh k'oˆ yeˬ. Tuˬ hk'e k'oˆ le, yaˇ paˍ naˉ ngawˬ kehˬ naˉ ve taˇ lo taˉ ngawˬ-e. Naˉ ve htaˇ taˉ ngawˬ uˉ ve teˇ mawˬ yaˇ kaꞈ kaꞈ tawˍ, uˉ ve teˇ taˉ ngawˬ naˉ ve teˇ mawˬ yaˇ kaꞈ kaꞈ tawˍ. Awˬ lehˬ miˇ maˇ cawˬ hawˬ. Hk'e maˇ k'oˆ, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha yeˬ cawˬ teˇ maˇ cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ, hk'aˬ ve teˇ moˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha yeˬ nyi ma cawˬ leh yawˇ bon hk'aˬ nehˬ cuˇ caˇ leh kanˉ te heh uiˍ ve teˇ moˍ lehˬ, daꞈ sheˍ hteˇ yeˬ yaˇ-oˬ hk'e suh ca ngawˬ-e oˇ leh yawˇ bon a yeˬ ce. Nyi ma teˇ maˇ, a ciˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ saˍ laˍ na yeˬ k'oˆ k'oˆ le. Saˍ laˍ-oˬ ce, nawˬ hk'aˬ nehˬ saˍ laˍ nuˇ te leh chi hk'e te mawˇ leh miˇ leh ha leh bon hkawˇ maˍ leh hk'aˬ lo liˇ maˍ leh kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ a g'a yeˬ nawˬ yaˇ miˇ ha lehˬ maˇ dawˇ jaw la. Shu teˇ hpaˍ leh yaˇ miˇ ha mawˇ yeˬ teˇ hpaˍ shu maˇ daꞈ teˇ hpaˍ mawˇ ve maˇ dawˇ jaw la oˇ leh hehˉ na yeˬ mehˍ. Hk'e k'oˆ hk'aw le, leh ce na hk'aˬ nehˬ yaˇ paˍ-oˬ, nyi ma poˆ leh mawˇ hawˬ shaˍ haˆ caˇ leh, mawˇ g'iˇ mawˇ nyi g'aˇ mawˇ leh haˍ pa g'aˇ mawˇ yehˇ chaw teˇ g'aˇ leh nyi ma maˇ dawˇ yeˬ maˇ cawˬ hawˬ. Chi ve nawˬ hk'aˇ maˇ te leh mehˍ dawˇ tuˬ mawˇ ve daꞈ tuˬ chiˉ tuˬ leh oˇ hk'e suh ha G'uiˬsha te hpaˍ laˬ yaw, G'uiˬsha te hpaˍ laˬ te laˬ yaw ce a nawˬ yuˬ hk'aˬ maˇ g'a hawˬ. Leh daꞈ yaˇ mawˇ ve maˇ dawˇ, daꞈ lawˬ leh maˇ dawˇ g'a caˇ tuˬ mehˆ yaˇ ve maˇ mehˆ lawˬ leh dawˇ leh dawˇ maˇ g'a hpehꞈ loˬ gaˇ ve nawˬ awˬ to suh ve yaw, maˇ te hpehꞈ ve yaw. A shaꞈ teꞈ yehˇ chaw teˇ g'aˇ yaˇ miˇ hpaˍ mawˇ yaˇ daꞈ lawˬ leh maˇ dawˇ maˇ te hawˬ mehˍ. Dawˇ hawˬ leh shu maˇ liˇ daꞈ yeˬ daꞈ awˬ dawˇ hk'e maˇ hkawˇ, nawˬ dawˇ laˬ haˉ yeˬ awˬ ti chi g'a taˍ leh, yaˇ nyi yaˇ miˇ na daꞈ jaˇ lawˬ ma lehˬ hkawˇ te liˇ taˍ ve te leh, g'a tuˬ g'a te lawˬ leh suh taˇ kaꞈ g'a leh g'a ve a shu suh leh g'a ve, oˇ hk'e te leh maˇ ca dawˇ leh nawˬ hk'aˇ k'awꞈ na dawˇ laˬ haˉ leh daꞈ lawˬ dawˇ laˬ ve yeˬ piˇ ve yaw. Oˇ hk'e suh maˇ cawˬ, chaw hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ te awˬ chaw leh leh awˬ hk'aw lo cawˬ hawˬ leh k'oˆ leh k'oˆ maˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi ve mehˍ yaˇ nyi chi k'awꞈ k'oˆ yaˇ yeˬ, nawˬ mawˬ leh pehˇ sheˍ tcuhˉ sheˍ te ve liˇ mawˇ ve liˇ, pehˇ sheˍ tcuhˉ sheˍ tcuhˉ ve oˇ hk'e laˇ lawˬ oˇ yeˬ. Chaw teˇ g'aˇ mawˬ ve leh yaꞈ chi pawehˇ te leh, yaˇ miˇ mawˇ yeˬ pa taw g'a ngawˬ leh shaˉ cehˬ g'a jaˇ ngawˬ leh, shaˉ cehˬ g'a dawˇ ngawˬ leh yawˇ tawˇ ve yaˇ htoꞈ dawˇ cawˇ naˬ hk'aˬ nehˬ g'a na leh g'a kuˉ leh g'a te leh, shu ve awˬ hpawˇ mawˇ liˇ heˆ daꞈ liˇ heˆ daꞈ ngawˬ dawˇ ve leh yuˬ hkanˍ liˇ yuˬ hkanˍ ngawˬ laiˬ ciˇ yuˬ hk'e te leh dawˇ ve, nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ haˍ chawˇ haˍ pa te hk'aˬ hk'aˬ cawˬ hpehꞈ ve yaˇ ce. Naˬ g'a chehˇ lehˬ, ngaˬ liˇ mawˇ ve daꞈ chehˇ ngaˬ meh htaꞈ liˇ piˇ ke piˇ daꞈ ve daꞈ lawˬ dawˇ chehˇ yaˇ yawˇ liˇ naˬ chehˇ daꞈ chehˇ laˬ ve chehˇ haw lehˬ nawˬ liˇ naˬ chehˇ haw. Mvuhˇ hk'e suh chaw mehˉ hk'a ve chi ve mawˇ ve maˇ daꞈ maˇ te haw mehˍ. Oˇ hk'e mawˇ ve daꞈ chehˇ chaw teˇ hpaˍ daꞈ haw maˇ daꞈ yeˬ ve maˇ daꞈ haw. Yawˇ ve lehˬ chehˇ daꞈ yeˬ mehˍ haw. Mvuhˇ hk'e oˇ yaˇ hk'e maˇ hk'oˆ, nawˬ mawˬ leh daꞈ yaˇ pa taw nawˬ hk'aw lo venˇbaˆ geh ve mehˍ haw. Yaˇ teˇ k'awꞈ teh laˬ yeˬ. Nawˬ ngawˬ yeˬ teˇ yanˇ htaˇ, neˇ k'awꞈ teh laˬ yeˬ ngawˬ yeˬ teˇ yanˇ htaˇ, miˬ chehˇ liˇ tawˇ bawˇ tuˬ nawˬ shiˍ chehˇ aw leh hk'e maˇ hkawˇ nawˬ laˇ k'oˍ maˇ yuˬ ve leh nawˬ hk'aw lo maˇ dawˇ piˇ ve nawˬ hk'aw lo maˇ bawˇ haw. Chi ve kaꞈ kaꞈ suh venˇbaˆ teˇ geh liˇ oˇ hk'e awˬ ce. Nyi ma teˇ maˇ liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ yeˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ nuˇ maˇ hkawˇ ma 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ yeˬ. Hpu shi haˆ shiˉ laˇ yeˬ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, haiˬ ve awˬ hkiˉ peˍ, leh leh ve awˬ hkiˉ peˍ hpehꞈ yeˬ yaˇ ce. Chi teˇ maˇ liˇ chaw yaˇ hk'a nehˉ naˬ jaˇ lawˬ. Ca kaꞈ tawˇ maˇ g'a sheˍ le, ngaˬ kanˉ te ke lo cawˬ hpu neh yuˇ piˇ le kaꞈ nehˉ g'a leh kaꞈ nehˉ g'awˇ tuˬ a. Oˇ hk'e yaˇ k'o liˇ hk'a nehˉ tuˉ maˇ g'a te tuˬ yaw leh hk'e liˇ g'a yaw hpu neh hpu paˉ neh dawˇ ve, awˬ hk'aw cehˬ haw. Hpu haˆ heˍ gaˇ yehˬ hpu shiˍ laˇ yeˬ. Leh chi ve liˇ nawˬ hpu haˆ shiˍ laˇ sheˍ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˇ ve lehˬ, venˇbaˆ oˇ ve ceˬ chi ve Tiˆmoˉseˍ liꞈ awˬ hk'aw lo g'awˬ ngawˬ le sheˍ. 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ nuˇ maˇ hkawˇ ma ka naˉ neh 10 awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ yeˬ yaˇ-oˬ. shiˍ le kaꞈ naˉ nyi ma. Kaꞈ naˉ nehˬ hk'oˆ ma kaꞈ naˉ nehˬ teˇ chi, kaꞈ naˉ nehˬ, 16. OK. Awˬ lawn k'o, hpu htaꞈ shiˉ lai ve teˇ ceuˬ lehˬ, haiˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, hpu htaꞈ shiˉ lai ve htaꞈ pa taw, na mehˍ, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hkawˇ baˬ taˉ leh, tawˇ haˍ tuˬ laiˉ ceuˬ yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ yoˇ piˇ ve yoˬ. Yaˇ nyi, hpu a maˇ heˆ gaˇ-oˬ laˬ, hpu a heˆ gaˇ-oˬ. Ngaˬ liˇ heˆ gaˇ-oˬ, nawˬ liˇ heˆ gaˇ-oˬ. Aˬ htoꞈ te le, hpu chi ve yuˬ leh piˇ ve aˬ htoꞈ liˇ g'a sheˍ. Leh tuˬ yuˬ taˍ hkawˇ taw ma, g'aˇ miˬ pa hkawˇ ma liˇ maˇ cawˬ sheˍ ceh liˇ cawˬ lawˬ. G'aˇ miˬ pa hkawˇ ma liˇ hpu piˇ ve g'a sheˍ. Ngaˬ vaˬ ceh oˇ le k'oˆ yaw. Leh yehˬ k'u liˇ nyi caˍ ve yehˬ k'u liˇ g'a sheˍ, aˬ htoꞈ liˇ g'a sheˍ, hpu a heˆ gaˇ-oˬ. Hk'e maˇ hkawˇ shiˉ laˇ yuˬ ve chi teˇ maˇ tawˇ hkawˇ chi ve dawˇ ngaw. Nawˬ hpu sheh shiˉ laˇ yeˬ pa taw leh, leh yawˇ ve a nyi ve yonˍ yeˬ chi ve chiˇ paˆ laˬ haˉ leh, veh vehˬ leh hpu shi hkanˉ nawˬ g'a ve yeˬ g'uˇ yeˬ chi ve hk'a neh dawˇ ngaw. Hpu shi maˇ heˆ gaˇ-oˬ laˬ, heˆ gaˇ-oˬ maˬ na g'a ve leh, pehˬ ve henˇ ve lawˬ. A meh a shu yuˇ ve pehˬ leh G'uiˬsha laꞈ nawˇ bon maˍ ce, awˬ pon teˇ chi dawˇ pa caˇ ve ngaˇ shaw yuˇ ve lawˬ heˆ gaˇ-oˬ. A hpu k'awꞈ ca maˇ ca yuˇ geh maˇ ca kehˬ yuˇ gaˇ leh, heˆ gaˇ ce le. Chi ve hk'a neh chi hk'e le chi hk'e k'oˆ yaˇ yaw. Yaˇ nyi nawˬ a shaꞈ teꞈ yaw hk'aw lo ngaˬ a shaꞈ teꞈ hk'aw lo hpu shi maˇ loˍ oˇ yeˬ mehˍ hawˬ loˍ hawˬ. Hk'e maˇ k'oˆ, hpu shi a pa taw leh nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo teˇ lawehˇ cawˬ ve teˇ paˉ cawˬ gaˇ yeˬ leh, teˇ paˉ cawˬ gaˇ yeˬ k'o nyiˇ paˉ nyiˇ paˉ cawˬ gaˇ shehˍ paˉ shaˉ ceh cuˇ caˇ leh, gu kaˇ shiˍ kaˇ te tuˬ awˬ lawn maˇ dawˇ ngaw, gu yehˇ luˬ k'ai tuˬ maˇ dawˇ ngaw, G'uiˬsha a kuˬ piˇ tuˬ maˇ dawˇ ngaw, chi ve a shawˍ chiˇ baˬ leh nawˬ hk'a k'awꞈ nawˬ hpu hk'aˇ nawˬ g'a tuˬ yaˇ k'oˆ yaw. Chi a teˇ nyi le teˇ pawˆ k'oˆ tuˬ. Maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo saˍ laˍ yeˬ shehˉ g'uˇ yeˬ shu haˍ pa hpawˇ kiˬ leh, g'uˇ kuˬ hpawˇ kiˬ leh ca chehˇ g'uˇ yeˬ yaw chi paˇ leh, yaꞈ yehˬ taˇ kaˇ awˬ kaˇ g'uˇ yeˬ yaw. Yawˇ shaˍ jaˇ yaˇ pa taw leh, chi lo ngaˬ heh te leh, a shu heh te maˇ k'oˆ, bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, a leh bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, saˍ laˍ yeˬ shehˉ geh ca kiˇ ve laˬ htaˇ neh yuˇ ve, yaꞈ yehˬ taˇ kaˇ te ve ve bon liˇ maˇ k'awꞈ maˍ ve ce, chi teˇ hpaˍ kehˬ sha k'oˆ yaw a myaˇ na teˇ hpaˍ. Nawˬ maˇ bon liˇ shaˍ lo kanˉ te leh k'oˆ a leh, yuˇ a leh hpu tanˇ kiˬ leh chi hk'e te yaˇ maˇ k'oˆ, saˍ laˍ hk'aˬ lo chehˇ ve le leh na lo, saˍ laˍ na ve yeˬ shehˉ geh ca kiˇ ve ve, hpu neh yuˇ leh maˇ taˍ bon neh yuˇ ciˇ ve ve, ve na yawˇ geh kanˉ te ve maˇ k'oˆ a ce, a leh bon hkawˇ maˇ maˍ. Chi ve hk'e sha, hpu a shiˉ laˇ jaˇ yaˇ pa taw te yaw. Hk'e te nawˬ hpu a shiˉ laˇ jaˇ pa taw yaˇ nyi, Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo leh nawˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ g'awˇ na awˬ hk'aw lo yaꞈ yehˬ hawˉ chehˇ a laˬ, yaꞈ yehˬ hawˉ ve teˇ ceuˬ hpu g'a jaˇ a ce, ngaˬ liˇ maˇ te jaw. Leh naˉ tsuhˇ teˇ hpaˍ hawˉ teˇ hpaˍ hpu g'a jaˇ ce, nawˬ te chehˇ a laˬ ngaˬ maˇ te haw. Aˬ htoꞈ te le oˇ ve, G'uiˬsha liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpu a g'a ca te yanˇ htaˇ, uˬ hkeh leh te chehˇ ve teˇ nyi ve chaw hkawˇ a g'a heˆ daꞈ naˍ leh, chaw hkawˇ nawˬ pawˇ naˍ mehˉ nawˬ chaw hkawˇ pawˇ naˍ, teˇ pawˆ mehˉ teˇ pawˆ g'a hpuˇ tuˬ a shiˍ pa taw oˇ ve maˇ daꞈ yaw ceh shiˍ pa taw maˇ te yaw. Uˬ hkeh sha k'oˆ yaw. Leh a nyi kanˉ te leh lo hpu yuˇ leh, pa caˇ leh nawˬ haꞈ shaˍ leh te yaˇ k'oˆ yeˬ mehˉ a. Hk'e maˇ hk'e ve hpu haꞈ yaw hkiˉ peꞈ taˍ ve g'uˇ yaw lehˬ, tawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ g'uˇ yeˬ chi teˇ pawˆ lehˬ, yaꞈ chiˇ te leh hpu hk'aˇ nawˬ g'a ca ve yaˇ k'oˆ yaw mehˉ. Leh chi hk'e teˇ pawˆ k'oˆ shaˍ. Ngaˬ liˇ hpu shi haꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ leh ca g'awˇ ve, geh g'awˇ htawꞈ hk'aw geh ve hoˬ, mehˉ liˇ shu teˇ ceuˬ ceh te ve hoˬ, aˬ htoꞈ te le oˇ ve, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ cawˬ yeˬ leh, chaw laiˬ ciˇ teˇ hpaˍ cawˬ yeˬ, laˬ oˇ g'uˇ yeˬ yaw. Yaꞈ yehˬ nyi taˍ le nawˬ ve lo chaw yaˇ ciˇ leh naˍ lo, taˇ le taˍ taˉ kehˬ ciˇ leh yaꞈ shawˉ cawˬ oˇ lo shu chiˇ paˇ te pehˍ k'oˆ a leh te, lo hk'aw le taˍ taˉ nawˬ naˉ lo ciˇ leh shawˉ cawˬ la hk'e te ve, naˉ lo cawˬ chehˇ haw, yehˬ hehˉ shaˍ tawꞈ g'uˇ lawˬ hk'e te lo, chiˇ paˇ te la hk'e te maˇ lo, San Fran lo taˍ k'oˆ ve le maˇ lo taˍ k'oˆ laˬ haˉ k'oˆ a ve, hpu liˇ te shaˉ maˇ pehˍ leh yaꞈ yehˬ le, shehˉ caweh pehˍ law g'uˇ yeˬ yaw. Shehˉ caweh le hkawˇ maˇ naˍ maˇ shiˍ ngaˬ. Hk'e te ngaˬ cawˬ dawˇ ngaw yeˬ paˇ yeˬ ve sha ve lawˬ leh teˇ pawˆ nyi pawˆ yeˬ ve ngaˇ chi hk'aw chi paˇ geh ve, hk'e te heˆ heˆ leh, hpu liˇ hpu g'aw leh shu hk'aw hkawˇ maˍ yaˇ naˍ g'awˇ te yanˇ htaˇ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a ca chehˇ ve, ngaˬ ve a shaꞈ chi ve shu tuˬ lawˬ dawˇ yaˇ pa taw awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ te yaw g'uˇ yeˬ yaw, maˇ te g'uˇ yaw maˇ k'ai g'uˇ yaw leh hk'e te teˇ pawˆ k'awꞈ la leh g'uˇ yeˬ yaw, nawˬ maˇ yeˬ g'uˇ ve, naˍ lo shu yaꞈ yehˬ shaˍ shaˍ fehˇ ve ngaˬ ve awˬ mehˍ kiˇ a g'uˇ yaw mehˍ, nawˬ ve address kiˇ a, chi ve vaꞈ cawˇ leh naˍ ve taˇ nuˬ teˇ hpaˍ laiˬ hk'aˬ nehˉ awˬ ti yuˬ ma ve tuˬ leh, shuˍ yaˇ te la nyi, kehˉ hk'e tuˬ te laˬ yaw. Hk'e te ve a moˍ laˇ ve, hkawˇ leh hpu peh yuˬ lawˬ. Nawˬ liꞈ hpu taˇ yuˬ taˉ, yawˇ hk'aˇ k'o yuˬ taˉ shaˍ teꞈ law k'o yoˬ. Mvuhˇ ve liˇ dawˇ ngaw teꞈ yanˇ htaˇ, yaꞈ yehˇ caˇ shuˍ la, tuˉ tuˉ caˇ shuˍ ve pehˇ ve ngaˬ yehˇ hk'aw kaoˉ te ve a moˍ, shu ma lo post office lo caˬ ngaw chehˇ teˇ hpaˍ mawˬ ve ngaˬ teˇ pawˆ yaw leh taw, ngaˬ liˇ maˇ te oˇ yaw leh, hk'e pa taw leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ te leh, haˍ liˇ, shaˍ liˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu a cuˇ leh a sha te leh kuˬ lawˬ leh kanˉ te leh caˇ leh, yaˇ nyi hk'e taw gaˬ oˇ leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ te tuˬ nyi chi hk'aw hpaˇ yaw ngaˬ k'oˆ a yaˇ meh a. Shu yaˇ cawˬ teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ hk'a neh maˇ te maˇ giˇ te leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a hpuˇ ve oˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. Hk'e chi teˇ hpaˍ k'oˆ yaˇ yaˇ nyi, nawˬ hk'aw shiˉ la sheˍ teˇ pawˆ lehˬ neˇ haiˬ ve, haiˬ sheˍ ve awˬ hkiˉ peˍ g'uˇ yeˬ chi hk'e sha k'oˆ yaˇ meh. Shiˉ la sheˍ nawˬ nyi awˬ hk'aw lo cawˇ ve lehˬ, te ve lawˬ. Yaꞈ yehˇ hkawˇ hawˉ liˇ hkawˇ hawˉ, behˬ lo rap te liˇ te leh shu ve paˍ piˇ neh hk'a mawˇ lo maˇ taˍ haˉ keh shehˍ chiˇ sheˍ cuˬ ceˬ, tawˇ geh ma lo miˬ chehˇ liˇ, shehˍ chiˇ ceˬ oˇ hk'e te leh te ve leh hk'e te cawˬ teˇ hpaˍ, hk'e sha hpu a shiˉ la ve yoˬ hk'e sha k'oˆ yaˇ. Yaˇ nyi a nyi ca caˇ g'a caˇ leh te chehˇ yeˬ chi ve G'uiˬsha hpiˇ leh G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo maˇ g'a tuˬ, oˇ hk'e te leh a nyi a liꞈ hpu maˍ chehˇ yeˬ meh hawˬ. Liꞈ hpu chehˇ k'awꞈ k'oˆ yaꞈ chiˇ ve, liꞈ hpu teˇ kaˇ g'awˬ teˇ kaˇ maˍ lawˬ leh kawˇ law yuˬ tcuhˉ maˍ la leh, a ciˉ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ laˬ piˇ yaˇ. Nyi awˬ hk'aw lo tawˇ sheˍ maˇ k'oˆ, te sheˍ maˇ k'oˆ, k'ai sheˍ maˇ k'oˆ, caˇ sheˍ dawˇ sheˍ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hteˇ sheˍ, cawˇ sheˍ maˇ cawˇ hawˬ. Hk'e maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ sheˍ htaꞈ kanˉ yaˇ pa taw leh nyi hehnˇ pun tuˬ yawˇ htaiˍ hkawˇ sheˍ hawˬ leh chi hk'e k'oˆ yaˇ. Hk'e te ve, liꞈ hpu hk'aw teˇ pawˆ yaꞈ k'oˆ ve hk'aw k'oˆ yeˬ k'oˆ te le k'oˆ ve, nawˬ ve yonˍ sheˍ chi ve lehˬ kanˉ maˇ te ve suh laˬ jaˇ oˇ yeˬ. Chi ve teˇ maˇ liˇ k'awꞈ k'oˆ laˬ meh. Awˬ hk'e kanˉ g'a k'awꞈ te lawˬ. Chi ve k'awꞈ kanˉ te ve oˇ yeˬ vaꞈ tuˬ le. Gu yehˬ tuˬ laˇ sheˍ liˇ kanˉ te chehˇ yaˇ hehꞈ. Laˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh sheˍ chi hk'e te liˇ kanˉ te chehˇ yaˇ hehꞈ. Nyi hehnˇ teꞈ tiˉ leh liˇ hkawˇ kaꞈ chehˇ teˇ hpaˍ liˇ kanˉ te chehˇ yaˇ hehꞈ. Ngaˬ liꞈ hpu g'aw leh a meh chi hk'e te tawˇ g'uˬ chehˇ liˇ kanˉ te chehˇ yaˇ hehꞈ. Chi ve vaꞈ tuˬ le oˇ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ awˬ pon lehˬ dawˇ ngaw yeˬ meh hawˬ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ awˬ pon lehˬ dawˇ ngaw meh hawˬ. Ngaˬ shiˍ yaˇ hk'a hk'a htaꞈ shu liˇ shiˍ piˇ gaˇ leh, leh ngaˬ htaiˍ hkawˇ shehˆ g'a ve yaˇ hk'a hk'a htaꞈ shu liˇ g'a piˇ gaˇ yaˇ pa taw, nawˬ ha lehˬ yawˇ hk'aw lo kanˉ te yeˬ teˇ maˇ hpehꞈ sheˍ hawˬ. Leh chi teˇ htaˇ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ yeˬ, nawˬ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo gaˇ ve shiˍ mvuhˇ tcuhˍ hk'a pehˍ cawˇ hawˬ, laˇ shawˍ hk'a pehˍ cawˇ oˇ yeˬ, chi ve awˬ pon yaˇ meh, nawˬ te chehˇ yaˇ awˬ pon hpehꞈ sheˍ hawˬ. Leh hk'e ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ nyi, liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˬ chi ve hk'a neh, tcuhˉ tcuhˉ maˬ dawˇ ngaw yeˬ pa taw leh, venˇbaˆ htaꞈ daꞈ kiˇ cawˇ yeˬ meh. Nawˬ ve chi hkeh ceˇ, ngaˬ ve naˉ hkeh ceˇ, yawˇ ve oˇ hkeh ceˇ, a kuˬ piˇ yaw hk'aˇ chi hkeh ceˇ, pawehˇ caꞈ caˇ yaw hk'aˇ chi hkeh ceˇ, leh bon lawˬ chi hkeh ceˇ, oˇ leh chi hk'e te leh teˇ ceuˬ piˇ teˇ ceuˬ chaw yaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo k'oˆ daꞈ yeˬ. Chi ve awˬ lehˬ piˇ piˇ leh, Hkriꞈ yaˇ chaw chaw Hkriꞈ yaˇ maꞈ bawˇ daꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ. A nyi chaw chaw a nyi bawˇ daꞈ chehˇ ve Saˍtanˍ a nyi bawˇ ve, Saˍtanˍ te hpawˇ la nehˉ laˬ heˆ ve Saˍtanˍ g'aˇ ve lawˬ. Leh hk'e pa taw leh, oˇ hk'e maˇ g'a te tuˬ shaˍ tiꞈ tawˆ yeˬ yaˇ. Yaˇ nyi yaˇ nyi venˇbaˆ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ baˆ ha maˇ g'a cawˬ tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo maˇ g'a dawˇ shuˍ sha tuˬ, nawˬ leh ngaˬ awˬ pon G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ pon maˇ g'a dawˇ shuˍ sha tuˬ, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ na ngawˬ ve shiˍ hpehꞈ hawˬ leh, nawˬ hk'aˇ nawˬ shiˍ ve, nawˬ lehˬ venˇbaˆ yaˇ yaˇ, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ yaˇ yaˇ. Nawˬ k'oˆ yeˬ nawˬ daꞈ oˇ chehˇ ceˇ, ngaˬ k'oˆ yeˬ ngaˬ yawˇ kehˬ daꞈ oˇ chehˇ ceˇ, leh nyi hehnˇ k'oˆ yeˬ awˬ naˉ yawˇ bon maˍ chehˇ yeˬ yawˇ ngaˬ kehˬ daꞈ oˇ chehˇ ceˇ, leh nawˬ, ngaˬ k'oˆ yeˬ nyi hehnˇ teˇ hpaˍ naˉ liꞈ hkawˇ kaꞈ chehˇ teˇ hpaˍ ngaˬ kehˬ daꞈ oˇ chehˇ ceˇ, hk'e liˇ liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ yeˬ hk'aˬ hk'aˬ shaˍ leh oˇ ceˇ, nyi ma taˇ yeˬ leh, a meh yawˇ ve nawˬ yehˇ leh kanˍ hk'aˇ chi ve yehˇ chehˇ yeˬ kanˍ hk'aˇ teˇ maˬ leh ceˇ, daꞈ yeˬ maˇ cawˬ sheˍ hawˬ. Nyi hehnˇ oˇ hk'e k'oˆ daꞈ chehˇ ve a shu hpawˇ k'oˍ teˇ maˇ awˬ hk'aw lo a, a shu tcuhˉ kuiˬ leh a k'aˉ tuˬ te laˬ leh maˇ lo a, a shu teˇ hpaˍ tuˬ tuˬ te ngawˬ ceˇ leh, a shu teˇ hpaˍ tuˬ tuˬ ve hk'e te shu htehꞈ k'oˆ yaˇ, tuˬ tuˬ te maˇ teˇ hpaˍ k'ai chehˇ yaˇ tuˬ te leh oˇ ve chi hk'a k'oˆ yaˇ, nawˬ ngaˬ peꞈ taˇ laˇ a shu nuˇ jaˇ leh k'oˆ yaˇ ceˇ meh. A shu htehꞈ tawˆ daꞈ yeˬ leh, ngaˬ paˇ liˇ k'o nawˬ ngaˬ peꞈ taˇ laˇ a shu ngaˬ nuˇ jaˇ leh k'oˆ leh, hk'e te leh tuˬ ve chehˇ yaˇ ve yaˇ, mvuhˇ yaˇ hk'aˬ hk'aˬ hk'e yaˇ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ ve ngaˬ daꞈ oˇ yeˬ, nawˬ nawˬ daꞈ oˇ yeˬ hk'e maˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ yeˬ maˇ daꞈ yeˬ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon htaiˍ hkawˇ tuˬ yawˇ laˇ yaˇ pa taw, nyi hehnˇ teˇ yaˇ teˇ jiˉ teˇ hpaˍ, teˇ hpiˉ teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpawˇ tuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ cawˬ yeˬ yaˇ oˬ leh, chi hk'e k'oˆ yeˬ yaˇ oˬ leh, hk'e ve a nyi hteˇ yeˬ cawˇ yeˬ maˇ cawˬ shiˍ ve, a nyi ve nyi ma awˬ hk'aw lo shiˍ yeˬ yaˇ leh, chaw lehˬ maˇ hteˇ yeˬ yaˇ. Teˇ ceuˬ ha mehˉ ve lehˬ teˇ ceuˬ ha lehˬ te yaˇ yeˬ oˇ yeˬ yaˇ. Teˇ ceuˬ mehˉ ve teˇ ceuˬ k'oˆ yaˇ yeˬ yaˇ. Teˇ kaˇ mehˉ teˇ kaˇ awˬ g'aˇ nuˇ yeˬ oˇ yeˬ yaˇ leh, hk'e pa taw nawˬ hteˇ yeˬ cawˬ maˇ hpehꞈ. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ leh hteˇ yeˬ hpehꞈ yeˬ yaˇ oˇ yeˬ yaˇ. A miˇ kaˇ laˬ kaˇ laˬ teˇ maˇ cawˬ shaˍ. Chinese teˇ hpaˍ maˬ, Chinese taˇ kaˇ vaˬ ce. Taˇ kaˇ vaˬ ce hpaˇ, Chinese vaˬ ce hpaˇ taˇ laˬ loꞈ k'ai ce ce law. Hk'e te taˇ laˬ loꞈ k'ai ce shu viˉ nyiˉ ca te laˬ ce haꞈ, a htoꞈ awˬ yuˇ ve hawˉ cawˇ naˍ ca k'awꞈ ngawˬ e leh, hk'e te yawˇ hui lo baˬ laˬ maˬ teˇ yanˇ te laˬ yaˇ ji mawˇ ce. Hk'e te yawˇ baˬ laˬ maˬ hk'aw ngawˬ e leh, te baˬ laˬ maˬ hk'aw ngawˬ e, niˉ niˉ chaw teˇ yanˇ huˬ chehˇ ce law hui lo lehˬ, hk'e te ji leh awˬ pa hpawˇ ngawˬ e maˇ mawˬ. Hk'e te teˇ pawˆ k'awꞈ ngawˬ e ve ceh ceh, hk'e te teˇ pawˆ tcuhˍ vaˇ ngawˬ e yawˇ a vaˇ ve, suhˍ hk'e te tcuhˉ a, oˇ hk'e te hk'e te yawˇ g'uiˬ yawˇ a g'uiˬ te leh, a ce lehˬ, teˇ ceuˬ maˬ hehˉ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw lo leh chaw mawˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yaw chi ve yuˇ ve leh taˍ laꞈ shaˍ leh teˇ nyi ve, chi ve pa taw ngaˬ ve taˇ kaˇ chi ve hpehꞈ ve dawˇ e yaw ce. Leh a nyi ve oˇ ve chaw mawˇ g'awˬ ve la teˇ hpaˍ ca yaˇ leh ve hk'e te teˇ ceuˬ ca ca hpehꞈ hk'e te yuˇ ve taˍ laꞈ ce. Shu teˇ g'aˇ leh maˇ mawˬ ve mehˍ. Awˬ mvuhˇ maˬ liˇ maˇ mawˬ ve, awˬ yeˬ liˇ maˇ mawˬ ve, hk'e te leh yuˇ ve leh na lo, g'aw tcuhˉ tuˬ ve cross teˇ maˬ kuˬ ki laˬ ce yawˇ ve, hk'e te te shawˉ te hpawˇ yiˬ ngawˬ ce yawˇ ve pawehˇ te maˬ leh te, tawˇ hu duˬ chehˇ ce na e hpaˇ lehˬ ce teˇ hpaˍ lehˬ hk'a neh yawˇ lehˬ dawˇ chehˇ yaw, chi lehˬ hk'a neh g'aˇ te g'a daꞈ te yaˇ nyi g'a leh hk'a neh daꞈ chehˇ leh, hk'aˬ htaˇ yiˬ ngawˬ le chaw na e hpaˇ g'a te kaꞈ tawˇ hu chehˇ hk'e, yaꞈ k'awꞈ tuˬ chehˇ g'a yiˬ te chehˇ ve ce law. Ve yawˇ hk'aˇ k'o na yawˇ maˇ shiˍ ceh k'oˆ gaˇ yaw leh, hk'e te leh, ngawˉ laˬ yaw, awˬ mvuhˇ maˬ ngawˉ laˬ yaw hpoˇ maˇ maˇ leh hk'e na leh yiˇ hpaw leh ngawˉ duˬ te maˬ. Hk'e te awˬ mvuhˇ maˬ dawˇ yeˬ kaꞈ kaꞈ e a htoꞈ ma cawˬ yeˬ naˍ, a htoꞈ ma taˍ laˬ yeˬ naˍ, ngaˬ liˇ yiˬ ngawˬ e shaˍ tcuhˉ yaw ce leh, hk'e te awˬ mvuhˇ maˬ liˇ yiˬ yaw hpoˇ maˇ te yiˬ ngawˬ yeˬ, a loˬ yaˇ miˇ a g'a taˍ teˇ shiˍ taˍ la ce. Hk'e te leh, yaˇ miˇ a g'a taˍ teˇ shiˍ taˍ leh, yiˬ ngawˬ chehˇ ce hk'e te leh, mvuhˇ viˉ a shu leh yawˇ ve awˬ ha mehˍ, Chinese maˬ ve awˬ ha, yawˇ hk'aˇ k'o na ve awˬ ha na yiˬ ngawˬ leh mawˬ ce yaˇ, hk'e g'a g'a taˇ yeˬ hk'e te leh teˇ pawˆ lehˬ, chehˇ laˬ yaˇ taˇ tcuhˍ tcuhˍ yawˇ maˇ shiˍ te leh, teˇ pawˆ hpoˇ maˇ yiˬ ngawˬ ce law. Hk'e te leh jehˇ maˬ g'aˇ ce maˬ teˇ pawˆ lehˬ chi, yawˇ dawˇ yeˬ awˬ hpoˇ maˇ chi ngaˬ maˇ haꞈ hpehꞈ ve law leh, yaˇ maˇ na ve lehˬ haˆ ve yaˇ nyi kanˉ na yawˇ na ve hehꞈ ve law. Yaˇ miˇ chi hk'e dawˇ yeˬ pa taw yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ maˇ g'a hpehꞈ ve ce. Yaˇ miˇ a lehˬ nyi ma hk'e te, yawˇ ve awˬ pi ma kuˇ yaˇ, mehˇ htaꞈ-oˬ, mehˇ htaꞈ-oˬ, nawˬ yaˇ chi ve chaw hk'awˇ maˇ te law mehˍ. Lehˬ ngaˬ dawˇ chaw hk'awˇ nawˬ dawˇ yeˬ ngawˬ laˇ sheˍ. Na lo, yaˇ miˇ a lehˬ shiˍ ve taˍ la leh, yiˬ hkawˇ ngawˬ chehˇ yeˬ law, kuˇ maˬ piˇ laˇ leh kuˇ yeˬ ce. Hk'e te, mehˇ htaꞈ iˉ hk'aˬ lehˬ yiˬ ngawˬ e ha leh kuˇ leh kuˇ maˬ ve na yiˬ ngawˬ piˇ yaˇ k'o, mehˇ htaꞈ yiˬ ngawˬ mehˇ mehˇ htaꞈ lo piˇ. Hk'e te mehˇ htaꞈ maˇ kuˇ yaˇ leh, na ve awˬ yaˇ miˇ a maˇ g'eˇ vaˬ mehˇ htaꞈ maˇ-oˬ. Leh na hk'e shu ca e tuˬ mehˇ yawˇ leh kuˇ yeˬ ce. Mehˇ haw ve lehˬ hk'e te nawˬ, baˬ laˬ ma a shu, a shu yiˇ viˉ chi mawˬ yehˬ leh, yawˇ a ciˉ chaˇ niˇ vaˬ yiˬ ngawˬ a kuˬ ve maˇ chehˇ law. Mvuhˇ mvuhˇ a yiˬ ngawˬ yaˇ miˇ haꞈ taˇ maˇ hk'aˬ nehˬ g'awˇ te chehˇ law. A pi ma yiˬ ngawˬ ve ce leh, yiˬ hehˇ hk'aˇ hehˇ maˇ shiˍ ca pa taw, awˬ lawn ce pa taw, yiˬ hehˇ kuˇ daꞈ yaꞈ daꞈ leh yehˬ kaꞈ chi ve teˇ maˇ maˇ piˇ maˇ hpehꞈ hpehꞈ ve ce oˇ yeˬ yaˇ mehˍ. Kaˉ laˬ chi hk'e te oˇ yeˬ yaˇ. Hk'e ve chi ve ngaˬ hui teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ chi a nyi awˬ pi awˬ hk'aw lo, awˬ pi ma taˍ laˬ heˆ tawˇ tcuhˉ chi ve a k'awꞈ k'oˆ yeˬ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ liˇ ngaˬ liˇ miˇ hk'aˇ k'o nawˬ, awˬ hk'e a g'a shiˍ law law a to teˇ ceuˬ te liˇ hk'e, awˬ hk'e a g'a shiˍ law nawˬ, ngaˬ ha kehˬ ve nyi hehˉ shiˍ jaˇ haw ngaˬ a htoꞈ te piˇ yeˬ mehˍ laˇ. Ngaˬ g'awˬ hiˉ ve ve hiˉ ve awˬ mehˍ hk'e leh ngaˬ ve kanˉ haˉ ve ngaˬ te gaˇ yaw ce teˇ hpaˍ ve ngaˬ lehˬ hk'e te ve heˆ ve hk'e maˇ hk'oˆ. Nehˉ nyi laˬ mawˬ e teˇ yanˇ htaˇ maˇ na e htaˇ, liꞈ hkawˇ kaꞈ yoˬ, awˬ hkiˇ a ceh maˇ gaˇ oˇ ma lehˬ, a ceh maˇ gaˇ sheˍ law law. Na e hpaˇ, te yaꞈ ceh maˇ lawˬ sheˍ law, na hk'e te yaꞈ ceh a behˬ jaˇ law ve leh dawˇ, nehˉ teˇ hpaˍ ve leh ngaˬ hk'e shiˍ sheˍ. Ngaˬ liˇ ngaˬ hk'aˇ k'o nawˬ liˇ shiˍ haw lehˬ, hk'e maˇ hk'oˆ, nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo nyi ma iˍ ce leh yaꞈ chi k'oˆ yeˬ, nyi ma iˍ ce maˇ cawˬ haw, nyi ma iˍ ce teˇ maˇ geh ve ve lehˬ maˇ shiˍ law mehˍ. Maˇ piˇ liˇ piˇ ve ce geh ve yoˬ. Maˇ shiˍ liˇ shiˍ ce te, maˇ te g'a liˇ te g'a ce te ve yoˬ mehˍ. Nyi ma iˍ ce oˇ ve yoˬ. Nyi ma iˍ ce, nyi ma taˇ iˍ ce leh oˇ hk'e te teˇ hpaˍ, nawˬ hk'aˇ nawˬ awˬ lawn shiˍ ve ce, lehˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ awˬ lawn shiˍ ve ce, oˇ hk'e te ve, yaꞈ chi baˬ laˬ ma hk'aw chi nawˬ chehˇ chaw teˇ moˍ ha hk'aˬ hk'aˬ maˇ hpehꞈ aˬ. Leh a nyi k'ai yaw hk'aw lo k'ai sha sheˍ. Hk'e pa taw awˬ lehˬ miˇ taˇ nawˇ laˬ tuˬ, yaˇ nyi a nyi yonˍ piˇ chaw teˇ hpaˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laˇ shaˍ a nyi awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ g'aˇ ve yaˇ-oˬ. Yawˇ pehˬ yawˇ hk'e, nawˬ kanˉ te yaˇ pa taw mehˉ aˬ, nawˬ chaw pa taw mehˉ aˬ, laˇ hpaˍ pa taw mehˉ aˬ, a htoꞈ chaw pa taw mehˉ aˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e ha pehˉ yawˇ hk'aw lo pehˬ yaˇ pa taw g'a ve sheˍ. Hk'e maˇ hkawˇ hk'a nehˉ yonˍ leh, yonˍ leh hk'a nehˉ kanˉ tuˬ leh hk'a nehˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ chehˇ teˇ hpaˍ htaiˍ hkawˇ hk'a nehˉ laˇ hk'aw yuˬ ciˇ la hk'a law yaˇ-oˬ. Hk'e liˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh a kanˉ hkanˍ tuˬ piˇ liˇ yaꞈ chi k'oˆ leh, lehˬ yawˇ liꞈ hkawˇ kaꞈ sheh tehꞈ ha lehˬ tuˬ, yawˇ lehˬ mi lehˬ kaꞈ leh caˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a nehˉ maˇ yonˍ yaˇ-oˬ. Yonˍ pa myaˇ leh te chehˇ yaˇ-oˬ. Yawˇ hk'aw lo maˇ geh yaˇ-oˬ. Geh pa myaˇ leh te yaˇ-oˬ. Hk'a nehˉ yonˍ leh hk'a nehˉ na g'a leh hk'a nehˉ yawˇ hk'aw lo kanˉ hkanˍ tuˬ leh hk'a yawˇ geh lo chehˇ piˇ chaw teˇ hpaˍ ve naˍ liˇ shaˍ liˇ lehˬ, paw sha tawˇ kaˉ hk'aw lo le, a tawˇ kaˉ hk'aw lo le maˇ g'a haw. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ nawˬ teˇ piˇ piˇ teˇ piˇ oˇ hk'e te te k'ai law lehˬ, dawˇ nawˇ laˬ tuˬ a nyi chaw lehˬ hteˇ cawˇ ce maˇ cawˇ haw mehˍ. Hteˇ cawˇ jaˇ leh dawˇ taˍ dawˇ teˇ nyi ve nawˬ bon yehˬ lo k'ai ve chaw teˇ hpaˍ liˇ saˍ laˍ naˉ ve hteˇ cawˇ jaˇ, saˍ laˍ naˉ ve te chehˇ ngaˬ k'ai maˇ yeˬ maˇ yeˬ ve taˍ dawˇ, saˍ laˍ liˇ teˇ nyi ve tawˇ g'uˇ yaˇ ve nawˬ hpeˇ ve law mehˍ. Oˇ hk'e oˇ hk'e mehˍ-oˬ. G'uˇ yaˇ haw, yaw yaˇ haw, g'uˇ yaˇ haw, dawˇ yaˇ haw hk'e maˇ k'oˆ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, tawˇ geh la k'awꞈ ca leh oˇ hk'e te leh te k'ai, te yaˇ haw, liꞈ hpu hk'aw le k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hteˇ yeˬ cawˇ yeˬ maˇ cawˇ haw ce. Hk'e maˇ k'oˆ, a nyi liˇ cuˇ caˇ leh hteˇ yeˬ cawˇ yeˬ te gaˇ yeˬ yaˇ lehˬ, tawˇ g'uˇ liˇ shuˍ nyi maˇ na tuˬ dawˇ ngawˬ chehˇ yaˇ hk'e maˇ k'oˆ, teˇ hpawˇ pawˆ ve hpehˇ kiˬ maˇ lehˬ maˇ dawˇ taˇ leh, teˇ ceuˬ ceuˬ te chehˇ shaˉ liˇ shuˍ haꞈ maˇ yaˇ hk'e leh dawˇ ngawˬ chehˇ yaˇ hk'e maˇ k'oˆ, teˇ hpawˇ pawˆ ve tawˇ kawˆ kaˇ yaꞈ na naˉ hk'e k'oˆ ve maˇ cawˇ ceˇ oˇ yeˬ lehˬ, nyi ma maˇ sha oˇ yeˬ. Oˇ hk'e te paˍ chaw cawˇ ve haw lehˬ, hk'e liˇ a meh a nyi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ sheˍ pa taw, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ tehꞈ hkawˇ chehˇ g'a pa taw, hkawˇ caˇ naˉ caˇ yaw ce teˇ hpaˍ maˇ te sheˍ shiˍ chehˇ maˇ te aw lehˬ, a htoꞈ teˇ ceuˬ liˇ maˇ daꞈ sheˍ cuˇ caˇ leh a nyi te k'ai tuˬ hk'aˬ htaˇ liˇ dawˇ ngawˬ leh g'uiˬ leh awˬ hk'aˇ maˇ te k'ai aw, daꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo a sha te tuˬ, piˇ hpehˇ sheˍ te leh hteˇ yeˬ awˬ hk'aw lo a sha te tuˬ awˬ hk'aw lo te k'ai sheˍ aw lehˬ, chi ve teˇ hpaˍ liˇ awˬ g'aˇ kaꞈ piˇ leh tuˬ gaˬ law tuˬ lo ce yaˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ bon lawˬ shaˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi liꞈ hpu hk'aw hk'a nehˉ g'a shiˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, nawˬ haꞈ yuˬ leh nawˬ hk'aˬ kanˉ tuˬ leh nawˬ yuˬ jiˇ laˬ piˇ chaw teˇ hpaˍ lehˬ htaiˍ hkawˇ shehˆ g'a tuˬ yaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ, nawˬ haꞈ yuˬ haw leh k'oˆ leh hk'e, g'uˇ giˇ leh hk'e a kanˉ hkanˍ tuˬ laˬ le, miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpoˆ la leh g'aˇ ca leh beh tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, g'a luˇ g'a shiˍ sheˍ teˇ hpaˍ g'a shiˍ sheˍ yaˇ. Hk'e pa taw ngaˬ hehˉ dawˇ law tuˬ cawˇ sheˍ. Nawˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ hkawˇ laˬ hehˉ g'a shehˆ pa taw, ngaˬ hehˉ liˇ g'a laˬ hehˉ hk'a hk'a shuˍ shuˍ liˇ g'a viˇ gaˇ sheˍ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hehˉ kanˉ te yaw ceˇ teˇ hpaˍ laiˉ ceˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve bon yehˬ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ kaˇ liˇ la lo kanˉ te chehˇ yaˇ. Awˬ ceˇ chi teˇ hpaˍ te heˍ te yanˇ htaˇ ngaˬ hehˉ maˇ piˇ maˇ lawꞈ taˍ, te maˇ g'a taˍ. Hk'e maˇ hk'e liˇ g'a nawˬ lehˬ ngaˬ hehˉ maˇ chiˇ maˇ baˬ. Nyi hehˉ piˇ hpehˇ yeˬ hehˉ teˇ hpaˍ tuˬ yaˇ leh te yaˇ awˬ leh miˉ teˇ nyi gaˇ ve, maˇ pehˬ maˇ lawꞈ sheˍ a nawˬ k'awꞈ htaiˍ hkawˇ na lawˬ yaˇ pa taw ngaˬ hehˉ ve dawˇ law kehˬ leh oˇ ve yaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hehˉ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le a, nyi ma awˬ hk'aw lo yuˬ laˬ leh a kanˉ tuˬ piˇ liˇ htaiˍ hkawˇ shehˆ maˇ g'a naˍ oˇ leh tawˇ shehˆ chi teˇ hpaˍ liˇ nawˬ a ceh a k'awꞈ yuˬ shehˍ k'ai leh awˬ bon na ve leh gaˬ ve sheˍ, na g'a tuˬ te ve sheˍ. Lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ hehˉ teˇ hpaˍ gaˬ heˆ g'a cawˬ la hk'a hk'a shuˍ, awˬ g'uˇ suhˍ lo liˇ shu a liˇ maˍ ve shiˉ ve leh, ngaˬ hehˉ teˇ hpaˍ na g'a leh ngaˬ hehˉ g'aˇ teˇ hpaˍ g'a shiˍ leh hk'a hk'a shuˍ liˇ shiˍ hpehꞈ tuˬ Hkriꞈ yaˇ chi teˇ hpaˍ liˇ nawˬ cuˇ leh awˬ bon na ve sheˍ. Ngaˬ hehˉ ha jaˇ sheˍ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh tuˬ leh lawˬ sheˍ yaˇ. Aˬmenˍ.